Былатыан Ойуунускай төрөппүт кыыһа филологическай наука кандидата, фольклорист, литературовед Сардана Ойуунская төрөөбүтэ 90 сылынан Таатта улууһун Ытык Күөлүгэр көрсүһүү тэрилиннэ. Бу туһунан Жанна Бурмистрова салгыыр. Истиҥ иһирэх көрсүһүү улуу киһи кыыһыгар Сардаана Ойуунускайаҕананна. Наталья Харлампьева, Урсун, Сэмэн Тумат Куорсуннаах, Тыаһыт уола Николай Павлов уонна музей үлэһиттэрэ үйэтин сааһын тухары үрдүк итэҕэли уонна улахан ирдэбили эрэйэр бу улуу сүгэһэри сэмэйдик уонна чиэстээхтик сүгэн кэлбит сырдык киһи аатыгар муһуннулар. Олус истэн иһирэх, олус наһаа истээх быраттан култууралаах, олох наҕыл холку уонна улахан өйдөөх-төйдөөх киһи этэ. Уонна хаамай кылаабынайа баар кини олус сиэрдээх киһи этэ. Сардаана Ойуунускайалыын кылда түгэҥҥэ алтыспыт киһи кини сылаас сырдык айылгытын, сэмэй майгытын уонна аҕатын үтүө аатыгар кыырпах да саҕа мэҥ түспэтин туһугар сүрэхтиин-быардыын ыалдьарын, ол туһугар туруулаһарын тута өйдүүрэ. Кинилиин биир сыдьааннаах поэт Лена Слепцова курсуннаах бу күн Ойуунускай саҕанааҕы силлиэ-буурҕа сыллары уопсайынан да устуоруйа барар аҥатын хабан суруллубут бэрт сотору тахсыахтаах саҥа романыттан сэгэттэ. Таатта дьонноро булаҥҥыт олох ааҕыаххытын наада. Наһаа кыра тираһынан таххар. 1500 эрэ тираһынан тахсар, ол диэн олох кып-кыра буоллаҕа дии. Уонна үс кинигэ холбоммута улахан добуоччу халыҥ кинигэ буолуоҕа. Оннуттан саха интеллигенцията уонна саха интеллигенциятын ааһан бу саха сирин тахсан арамаан ареала киэҥ. Көрсүһүү санаа тастаһыытын быһыытынан тэрилиннэ. Күндү ыалдьыттар Сардаана Платоновна туһунан бииртэн биир иһирэх ахтыыларын мустубут дьон сыыска-буорга түһэрбэккэ болҕойон иһиттилэр. Аҕатын туһунан оттон материал иһин балайда чөмчөтүлүннэ. Аны кини туһунан материал баар буолан наада, онно учуонайдарбыт, суруйааччыларбыт үлэлиэхтэрэ буоллаҕа дии. Быйыл оруобуна 80 сааһа юбилейдаах сыла. Атах тэпсэн олорон кэпсэтии бу курдук хас биирдии киһи сүрэҕэр үтүөнү эрэ сөҥүөрэн хаалларда. Жанна Бурмистрова, Петр Докторов, Саха телевидениетэ, Таатта.